Harry James Potter var 39 ára gamall 31. júlí og því tilefni var boðið til veislu á Amtsbókasafninu á Akureyri og það óhætt að segja að stemningin hafi verið hreint út sagt töfrum líkust. Hrönn, ertu til að segja mér aðeins bara frá Potter-deginum mikla hérna á Amtsbókasafninu? Já, Potter-dagurinn mikli svona bara hátíðisdagur hér. Skáldsagnapersonan Harry Potter á afmæli í dag og er 39 ára og okkur þykir það vera tilefni til að fagna. Þannig að þetta í raun kannski ekki Amtsbókasafnið í dag, heldur Hogwarts skóli. Já, það má segja það. Allavega töfraheimurinn sem að Harry Potter tilheyrir. Og hvað verður á boðstólum? Það verður ýmislegt á boðstólum í dag. Við verðum að sjálfsögðu með Quidditch, eins og svo oft áður. Við erum með fjölbragðabaunir, Bertabott, sem að koma í ýmsum misskirnilegum bragðtegundum. Svo erum við með töfradrykkjakennslu, við erum með töfrasprotaverkstæði og ratleik og svona ýmislegt skemmtilegt. Töfrasprotaverkstæði, ertu til að segja mér aðeins frá töfrasprotunum? Já, töfrasprotar eru þarfaþing í galdraheiminum. Þess að galdramenn nota þá til að beisla orkuna og beina henni í ákveðin farveg. Og það eru ákveðin vísindi á bakvið þetta. Þumalputtarreglan er sú að töfrasprotin nær frá olnboga og að löngutöng. En eins og mesti sprotagerðarmeistari allra tíma, hann Ollivander segir að þá er það svolítið viðvaningslegt að taka bara mið af því. Af því að það er sprotinn sem að velur galdramannin og þannig að sumir fá lengri sprota og aðrir styttri og það er rauninni innihaldið sem að skiptir máli. Akkurat. Og við erum í dag með sprota af ýmsum gerðum. Það er þetta er nú aðalega ösp úr Þórunnarstrætinu, eitthvað á Kjarnaskógi líka og innihaldið er svo einhyrningshár, strengur úr drekahjarta og fönixfjöður sem er sjaldgæfist af öllum. Þannig að maður gengur inn í sannkallaðan ævintýraheim hérna? Já, og hér inni erum við með starfsfólk á töfrasprotaverkstæðinni sem aðstoðar fólk við að finna rétta töfrasprotann. Eða kannski öllu heldur aðstoðar töfrasprotana að finna rétta galdramanninn. Og hvernig hefur gengið að fá þessa galdramenn hérna til þess að vera með þessa smiður? Mér sýnist það bara að ganga nokkuð vel. Hér allavega virðist húsið vera fyllast af fólki, þannig að ég bara býst við góðum degi. Harry Potter bækurnar, það hljóta nú verið dálítið miklu uppáhaldi hjá yfir Potter. Það eru það sjálfsögðu. Þetta eru náttúrulega bara tímalausar bækur og algjörlega held ég bara á pari við eins og Hringadróttinssögu. Þannig að já. En í þessu öllu saman, þetta eru töfrar sem við erum að tala um og skoða. Maður þarf að leyfa ímyndaraflinu dálítið að leika hér. Já, akkurat, eins og til dæmis í Quidditch hjá okkur. Þá því miður erum við ekki með kústa sem að fljúga, en við erum með prikinn og svo er það bara hugurinn sem að ber mann afganginn. Sjáum við það kannski í framtíðinni að þegar tækni verður meira að við getum fengið enn raunverulegri upplifun? Já, fljúgandi kústa, hver veit? Það er nú gaman. En er eitthvað ákveðið félag sem stendur fyrir þessu Potter-félagið eða stendur til að vera með slíkt félag? Það er nú bara ágætis hugmynd. Það er ekkert Potter-félag enn sem komið en hver veit hvað verður? Hérna fyrir aftan okkur sé ég töfradrykkja. Já. Hvað er á boðstólnum þarna? Þarna erum við með töfradrykkja sérfræðing og hún er með drekablóð, tröllahor og ýmislegt fleira og mun svo blanda þessu saman og búa til einhver gruggugseiði. Ég mæli ekki með að drekka því samt. Nei. Er ekkert mál að finna þessi hráefni hérna, tröllahor, einhyrningshár? Tröllahor, já, sá finnur sem leitar. Ég vil bara segja það.